Defense! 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 Grabe, ang galing score guys. Grabe ang mga opensa guys. Magagaling na mga manglalaro ito. Score 20, last ball guys. Ayan na si Boss Cardo. Wala, sayang Boss Cardo. Nakuha sa kalaban. Last ball na ito guys. 3-on-3 league. Kuha na. Grabe ang saya ng mga tao. Grabe, magagaling talaga oh. Best players of Zamboanga. Wow, hapit. Nice, wala. Boss Cardo na naman. Boss Cardo. Panahon mo na yan, Boss Cardo. Di Zamboanga City. Galing, pinsa. Wow. Nice ka. Kabot. Nice ka, Boss Cardo. Ayusin mo. Game na yan. Last ball. Shoot mo na yan, Boss Cardo. Si Boss Cardo ng Zamboanga City. Wow! Idol! Game. Galing mo, Idol. Galing mo. Wow!